20 tau a Rereata Mākeha e takaāmiomio ana i te motu whānui hei kaikawe kōrero mā te karere. Nō reira Rereata, nau mai, hoki mai ki te reo tātaki. Tēnei whare ōu. Tēnā koe. Kia ora. Oh, he, he rūnga manawa, he koanga ngākau te kite i a koe i tēnei rā nei. Ka mutu i kōrero a Te Waihoroi mō tā te karere whakarauora i te reo Māori i roto i te 40 tau nei. Kei te tautoko koe? Nā te karere Te kaupapa whakarauora reo i tautoko, i āwhina? Oh, tērā te tahi o ngā pou. He maha noa atu ngā mea roto o ngā, te tīmatanga o ngā koha, ngā, ngā mahi e mahingia ana hoki e wā tātou kuia kaumātua. Engari ko te karere te mea i, i arataki nei, koia te, me kī, te koikoi o te tao. He pēhea ō whakaaro i a koe ka hoki mai nei ki te reo tātaki nei, 40 tau A Te Karere i āianei i whakaaro ake koe ka 40 tau a Te, a Te Karere? Rawa rā i whakaarohia te wā i konei mātou nā te mea i rongo koe i ngā kōrero a Te Waihoroi, e te nuinga o te wā e, e pare atu ana i ngā kaikiri, ngā kaiwhakahē i tō tātou nei reo. E, he tika tērā, e hia nei tau e pakanga ana ki tērā taha, e, kia whai wāhi anō tō tātou reo tūpuna, ā, kia kawea e tātou ki te motu. Nā, e tika ana wāna, wāna kōrero, he nui ngā pakanga i ngā tau ki muri. Ko koutou, koutou o tō koutou nā wā, ko koe, ko Waihoroi, ko Raukapa, ko Martin Rakuraku, wai ake, wai ake, koutou, ko koutou ngā kaitaunaha i te ara i te ao pāpāho Māori, i pēhea ngā whakaaro o ngā hapori Māori i te wā i tae atu ai koutou ki waenganui i a rātou, ki te patapatai i a rātou, ki te kohi kōrero i a rātou? I pai ō rātou piropiro ki a koutou? I tika ai mātou, i mōhio ai mātou te, i roto i wā mātou nei mahi haere i roto i wērā momo hapori, i mōhio nei rātou ki a mātou, ka, he māmā atu ki te hau atu. Engari ka kitea hoki e tērā taha ngā kaikawe kōrero, ū, ka taea e ngā Māori nei te uru atu ki ngā wāhi kikino nei, e mataku nei rātou i te hīkoi atu, nā, ka tonoa mai mātou kia haere ki te wāwāhi i te ara. Wērā wētahi o ngā mahi i mahia nei e rātou. Engari he, ā, i mōhio rā mātou ki ngā kuia, ngā kaumātua o aua rā, ngā reanga hakatupuranga, i mōhio ki te, ngā kōkiritanga nekenekehanga o roto i ngā hapori rā. Pea ō whakaaro ki te whanaketanga o, o te hōtaka nei o Te Karere i roto i te 40 tau nei, i te mea, ka titiro tāua ki ngā whakaahua o mua, ka kite tāua i ngā koroua me ngā kuia o taua wā rā, he matatau ki te reo, he matatau ki te kōrero, ā, taka rawa mai ki tēnei wā, Kua rerekē. Engari ki ō whakaaro te whanaketanga o te karere kua pai, he āhuatanga rānei me whakapai ake i tēnei wā nei? He pēnei anō pea me te rākau e tupu nei, nē, ka pihi mai i te kākano, ka tupu haere mai, ka tupu mai he rākau, nā, ko ngā rau hou ka tupu mai. Tērā kē te āhuatanga mōku rā e tiro ake ana. He, he reo hou, he, he reo mō tēnei reanga, Mō ia reanga, he reo anō mō tēnā reanga, e kore e kore ka rerekē ake mō ngā reanga e tū mai nei. I te wā i a mātou e tupu ake ana, kī katoa ana te motu i ngā, ngā kaumātua, ngā kuia, a koroheke tupu mai i roto i tētahi atu reo kē, nē. E kawe nei hoki ngā, ngā waihotanga iho, ngā kōrero tuku iho a rātou mā, hei, hei ara, hei kawe, hei tohutohu i a mātou mō ngā rā e tū mai nei. Koa katoa ana au kei te korero koe mō ngā rā kei mua i te aroaro i te mea he aha ō wawata, he aha ō tūmanako mō te karere hei roto i te 40 tau kei mua i a tātou? E, me taku mōhio ko kore pea au ki runga i te mata o tēnei whenua, engari ko te tūmanako kia, kia haere tonu, kia mau tonu mō ngā reanga e tupu mai nei. E, kia Māori katoa, e, Kia whakaaro Māori, kia tūpuna Māori, kia mau ai ki ngā kōrero tuku iho hei kawe rā i a Aotearoa whānui, ehara mō te Māori anake, engari mō tātou katoa i raro rā i ngā oati i waihohia mai e ngā mātua o roto i te ngā kawenga o te Tiriti. E kore e oti i te ia kupu nunui, ia kupu roroa, ngā mihi o te whatumanawa, ngā oha o te whatumanawa ki a koe e Rereata i tō taenga mai ki konei i tēnei rā, ki te whakarangatira, ki te whakamānawa i te huritau 40 o tā tātou hōtaka nei o Te Karere, he taonga, he tupuna e mihi atu ana ki a koe i ō mahi nui i roto i ngā tau i rangatira ai i a koutou tēnei kaupapa. Ā, ko te tūmanako ia, kei konei mātou i tēnei wā o tēnei whakatupuranga e kawe ana i ā koutou ōhākī i whakarerea mai nei e koutou hei kawe, hei whakatutuki mā mātou o tēnei whakatupuranga. Mihi ana! Mihi ana ki a koe te rangatira Rerata. Tēnā koe.